Tēnā koutou anō e ngā whanaunga kua hoki mai ki tēnei kaupapa o tātou, o Nā Wai i Teka. E tika ana kia mihia ngā mate o te wā, haere, haere, e okioki atu. Ka hoki mai taku rārangi kōrero ki a tātou te kaniora, tēnā tātou katoa. Hoi anō, e mihi ana ahau ki te taumata o te tēpu i tēnei wiki, tēnā anō tātou katoa. E tika ana kia tukuna tonutia waku mihi ki taku whānau nei ki tēnei taha, ki a Ankara Tamati, ki taku karani māmā ki a Wero, kua tae mai ki te haka kīkī i ngā tūru wera o te wiki nei. Tēnā kourua, ka tiake ki tēnei anō taha ko, ko mātou ngā mōrehu, te iwi mōrehu o Nā Wai i Teka, i te matangaro a wera atu o wō tātou hoa, i te māuiui, tēnā anō tātou, ā, kāti tēnā tātou katoa, nē, e mihi ana. Kia ora, moko. Heoi anō, he pai anō ngā kaupapa kei taku pepa mō tēnei wiki, ka ruku hohonu atu ki roto i te mea tuatahi, i te mea e hiahia ana au ki te whakarongo ki ngā, i ngā kōrero mai i waku kaumātua nei kei wōku taha, ana, Hena. Kua kaumātua koe i a au. Me uru rawa te, tana momo titiro mai nei. Ai, he tino pakeke tēnei mahi, te mahi ngā mahi a Matua Quinton. Kia aroha mai. Hena hakarongo mai. Me uru rawa te ako o te reo Māori ki ngā kura tuatahi katoa o te motu. Koia te pātai. Me uru rawa. Me haka ture i tēnei wā, kei tēnā kura, kei tēnā kura te tikanga pēnā me ako ngā tauira i te reo. Utu pātai kia kerewene e aha te take horekau tēnei kaupapa e oti noa i a ia te atu i te mea ni tērā tau ko ngaro ko riro tō tūranga ki tētahi atu ka wahenga tēnei take i runga te takiwā tārewa i. Ora ake tēnei take O inoi nei tātou te iwi Māori kia, kia uru atu te reo Māori ki roto i ngā kura katoa. Ha mōtini tātou ngō ngā tāngata e ahena ki te hakarite i wēnei pātai, he, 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 he pātai tonu nei tātou. Mm. Ko, ko ra ke tātou e tatari ana mō tēnei. Mm. Mutu, ko wai atu ngā mm. tāngata mm. ki te hakamana i ngā whakaaro e whakaaro ke nei, ko rātou ke. Tika. E noho ake nei i runga o ā rātou tūru kanapa. Koe te, koe tērā ko te, te, te hakautu ki tērā pātai, ko ora ake tātou e tatari, e aha ke te take e tatari tonu nei. Mm. Mutu, ko kite au uh, tēnei kāwana, e whai whakaaro ana ki a tātou te iwi Māori. Mm. E homainga te rā o te matatini ki a tātou, e kore e tātou e haere ki te mahi. Matariki? Matariki. Ma, makariri. Ai hake te take hore kau rātou i homai nau tēnei, tēnei whakaaro ki a tātou. Ai, tika. Tika Nui atu tēnei whakaaro i te matatini. Mm. Tāku titiro tērā. Ai. Mātauranga tēnei mō ā tātou tamariki mokopuna kei te haere ake. I tō tupuranga mai i tō kura, kuratanga, he, he ako i te reo, he kōrero i te reo Māori, he ako mā te reo Māori? Rawa, rawa au kōrero Māori i au e tupu ake nā, engari waku mātua, waku tūpuna i kōrero Māori, nō te matenga o taku pāpā, ka tū au ki te kōrero, oho pai taku waku mātua i taku kūnga, tūnga ki te whawhai mō taku matua. I horekau au ki kōrero tētahi reo Māori i au e tupu ake ana, horekau nō te matenga o taku pāpā, nā, ka, ka kaumātua haere, ā, tuatau ki te mea atu ki waku mātua, ko tupu ngā rākau o te rāhui āianei, ko kore taea koutou ki te tapahi, E tū ake nei tēnei ki te tuku i ngā waku kōrero ki a koutou. Horekau mātou, horekau au e pai ana ki wā koutou whakaaro i te mea, he whakaaro anō wā ta, waku mātua, e pae ana ki a ia ina mate ia, nā koe wēnei. Nā ka hora ngau ngā whakaaro, ngā kōrero taku matua ki a mātou, ka hora ngau ki roto i te. Oho pai te waku matua, Ka kaumātua te, ta, te whare mm. i taku kōrero pērātanga. Pai. Pēhea tiki a Kaurua? Ai, he roa, he roa te wā e tatari ana kia hau te reo Māori ki roto i ngā kura katoa. Ki ahau nei, um, he tangata whenua mātou, Nā tātou tēnei reo, te tikanga, me ako i roto i ngā kura katoa kia mōhio, i te mea he, he roa te wā, ngā tau ki muri nei, ā, e ako ana i te reo Pākehā, kore pai, kore oti tērā mahi ki wā mātou tamariki mokopuna. Engari hoki te reo anō ki roto i ngā kura, ā, kia mōhio wā tātou tamariki ki te ako i te reo, ā, me ngā tikanga. Kua hanga ngaro haere ngā tikanga i tēnei wā. I kitea. Haere tahi ana, nē? Āe, me haere tahi te, te reo me ngā tikanga. Kua tae ki te wā, me ako i roto i ngā kura katoa te, te reo Māori. I te mea i mohu e mātou i mua, ki te kore, mm. kore pai kia kōrero Māori koe, he Māori koe. Nā tātou tēnei whenua, mm. koinā, tīmata te ako i ngā tamariki, mai te pēpitanga tae noa ki roto i ngā kura katoa. E whakaae ana ahau ki tērā, mm. e, e roa te wā, e tatari ana a tātou katoa mō tēnei take mō te reo Māori. Kia akongia wā tātou tamariki, kia mōhio rātou ki te ao Māori, kia mōhio rātou ki ngā tikanga, ā, i te mea kau e mōhio ana, te nuinga o wā tātou tamariki kāre mōhio ana ki ngā tikanga Māori. Nē? Ko ngaro haere. Nā, me whakaaro tātou me akongia. Tīmata mai i ngā kura, tae noa ki ngā kāinga, you know, kia, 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 kia mau ki roto i a rātou tēnei mea tō tātou nei reo. E whakaae, whakaae marika ana ahau mm, ki tēnā, kua tae ki te wā, whakatikahia. Kia ora ai tātou, mā te Māori anō ka ora te Māori. Mm. mā te Māori anō ka ora. Koinā. Anō tautoko ana i taku whae e, me taku matua, e haka ana au kia hakatō ai ko te reo Māori ki roto i te tini o ngā kura, ngā kura tuatahi, ngā kura kōhanga reo, ngā ECEs raini. Ā, erangi, e, kei reira tonu te hakaaro mō āhea te taima tika me timata i tēnei kaupapa ki roto i ngā kura. E, ka hoki anō ngā, ngā hakaaro me ngā kōrero ki, ki ngā taumata, nē? E, pena ka hakatō tātou i taua kākano ki roto i ngā kura, mā wai rā te reo Māori e taurima? Mā te reo, mā te hunga Pākehā? Mā ngā tauiwi? Ka hoatu ngā pukapuka, ka mea atu ki a rātou, mea nei ngā rautaki me te mahere hei hakaako i te reo Māori ki ngā tamariki, nē? Ehara i te mea he Māori kē rātou. Nō reira, me tatari tonu tātou pea kia whai kaiako reo Māori, kaiako tikanga Māori, mā rātou e tika ana mā rātou tā tātou reo e kawe atu ki roto i ngā kura. Kawe e waiho mā ngā rāwaho kei poka kē, kei hē pea te reo Māori ki roto i wā tātou kura, ka hē pea raini ngā tikanga ki roto i ngā kura. Nō reira, e rongo ana ahau i te, i, i, i te mamae pea o tātou e mea ana, e, kua tae te wā, ko inanahi rā te rā e tika ana kia hakatō i tēnei kaupapa ki roto i ngā kura, engari ki te horo tātou, ki te hakatō i wēnei kaupapa ki roto i ngā kura, mā wai rā te kaupapa e taurima, e tika ana mā te Māori e taurima i tō tātou ake reo. Ka mutu, ā, he hakaaro pai tā te mea ko whai mahi pai te iwi Māori, nē? Ko te tini noa atu o ā tātou whanaunga, pēnā ka whai tiwhikete, ka whai tohu, ehara i te mea me tohu o te whare wānanga, e ngā, mā ngā kaumātua o te kāinga koe e tohungia kia tū hei kaiako ki roto i ngā kura. Nā, ko whai mahi tātou, ko ora anō te iwi Māori hei utu i ngā penihini mō ngā motoka, mō ngā hotiti. Me te nui hoki o te utu. Me ngā, me ngā poaka mā nei. E, kite koe, te, te, tēnei, tēnei, tēnei whakaaro, e whakaaro ake nei ko roke tātou e, e whakaaro me, me hanga. Ehake te tata, ehake te take kia tatari ai tātou, kia mm. hou te rā. Mēnā he hēna koe kia māmū tō, tō tamariki, mea ko ngā ko, koe, mm. ko koe te mahita kura o wō tamariki. Mm. Mēnā koe tērā, a tā koutou mate kai ki te reo, tukua wā koutou, nā mai ako mm. ngā wā koutou, ko e amu amu ki te kāwana, ora kau wēnei whakaaro kei roto i te kura, mm. nā kei roto anō i a koutou anō, i a tātou anō, ki te kāinga, ki te, ki te koe tatari, Āe. Mēnā e mate kai ana a koe me tō, te whāngai i wō tamariki mokopuna ki te reo, ako. Āe. Tērā wētahi mātua, nē, hanga kohete ana, e tautohe ana ki ngā kaiako, e mea ana, he aha te take e kōrero Pākehā ana taku. tamaiti, e, tā te mea, hoki ana tō tamaiti ki te kāinga, e kōrero Pākehā ana koe mō tō hoa rangatira me te tini noa atu o hoa, e, kei te kāinga te raru. Kei reira anō te rongoā. Waiho mā ngā kaiako e ono hāora nahenahe e noho ana ki te kura. Hoki atu te kōhanga reo, te whare, kōrero Pākehā. Āe, āe, tīwī Pākehā, whōunu Pākehā, ngā mea katoa. Yeah, yeah. Āe, ke, ko tētahi o ngā, uh, whakamātau tēnei e toku hinengaro iānei, 4.2 pea i Te Aho Matua e kore ana ko te kāinga, mm. te kura me te kāinga tuatahi o te tamaiti, ā, āhua pērā te wairua. Mm. Me taku tino tautoko i wērā koro, me tīmata, me tīmata i te kāinga. O, koina, koina te take ko te ingoa o te rautaki reo o Kāi Tahu mā, ko 1000 kāika. Ai, Ne? krewa. Ka hakapaua e taua iwi Ai. he 200,000 tāra ia tau ki taua rautaki reo Māori. Pai rawa atu. No, kia tīmata ki roto i ngā kāinga. Engari ahakoa tērā, ai, e, e tautoko ana au i tērā whakaaro, e tautoko anō ana ahau i te mea kia whakature, kia uru rawa i te reo Māori ki ngā kura katoa o Aotearoa. Kore Me roto ki a pērā. Kerewini. Me, no, pono, me whakature i āianei nā, ki te kore, ai me, Me tatari kia, kia Māori mai ngā kaiako, engari ki te kore tātou e hakature i tērā hakaaro i āianei nā, ka pēhea tātou e mōhio ka whai moni mai i te kāwanatanga ki te hakatupu, ki te hakawhanake i a tātou anō ki te hakakīkī i waua tūranga. E, i roto i taku rangahau, um, ko hoki au ki te whare wānanga i tēnei tau nei ki te uh, whare wānanga o Waikato, ana i roto i tētahi o aku pepa i rangahaua e ahau Tokohia kē ngā tauira Māori kahore kē e ako ana i te reo Māori i roto i ngā kura. 200,000 katoa ngā tauira Māori i Aotearoa. O taua 200,000, 50,000 rātou kahore kē e ako ana i te reo Māori. I tētahi kupu noa iho pea, ka tino aroha ahau ki tērā 50,000 ngā tauira Māori I roto i Aotearoa, kahore e whai pānga ana ki to tātou reo Māori i roto i ngā kura. Ka aroha kē. Koina te rahi kē o Whangārei. He tāone nui tērā. Nō reira, ki te hakaaro ake ahau ki te hiahia o te kāwanatanga kia kotahi miriona ngā kaikōrero i te reo Māori hei te tau 2040, ka pēhea ki te kore rātou e hakaū, e hakamana i te reo Māori ki roto i ngā kura? Kua pērā kē ki Airani, ki Wēra, ki whenua kē atu, ko pērā kē rātou mā mō te hakaū, mō te hakamana i ō rātou ake reo, i ō rātou ake whenua. Ko tae rawa te wā kia pēnei anō tātou i tō tātou ake whenua. Kua hōhā ahau ki te whawhai ki ngā kakiwhero, pēnei nā i te kaunihera, nē? He, he momo kaupapa, he Kohanga tērā mō ngā mō te haka, haka ingoa rori hou, ne? Haka ingoa rori hou. Right. I tēnei wā nei, horekau he ture. Nō reira, ki te hiahia te tangata ki te tapa i tētahi rori ki tētahi ingoa poka noa, kei a ia te tikanga. Kakatūria tētahi rori hou ki konei ki te kaikohekohe, ki Tokareireia, ne? Tērā maunga, rangatira rawa atu mō ngā kōrero ā, hītori mō tēnei wāhi, nā, ka tapaina ki te ingoa Buena Vista Lane. Ei. Ka mutu, ka kōrero au ki te tangata nāna kē i tapa i taua ingoa, ka kōrero kē atu au i roto te reo Pāniora. Ka mea, Hola, como estás? Oh, e mōhio ana koe ki te kōrero te reo Pāniora? Nā, i rapirapi ia i wana kutu, ka mea, Haua hoki, he aha tō kōrero? Kātahi au ka pātai, He aha ianei te pai o tō tapa i tēnei tiriti kei tō tātou maunga rongonui nei ki tētahi ingoa Pāniora? He Pāniora koe, ehara au i te Pāniora. He pai noa iho ki au te ingoa. Ka mea au, i He mōhio raini... kaikaunihera, Nō, tēnā. nō, nō, he, he tangata nāna kē i hakatū i wētahi whare ki taua wāhi. I te mea kahore i te kaunihera tētahi tikanga e mea ana, me pēnei kē. Nō reira, kua hakarite i a ia i tētahi tikanga e mea ana, Ki te hiahia koe ki te hakatū i tētahi rori, me kōrero kē koe ki te mana whenua, me whai koe i tētahi ingoa reo Māori i te tuatahi. Ara kē atu te hakahē a wētahi o ngā mema kaunihera i tērā hakaaro me pērā. Ka Engari mea kāore i rātou. te whakahē i te ingoa Buena Vista. Tika, ka, ka mea kē rātou, he, he tūpuna Pākehā wōku, ka pēhea au e hakarangatira i a rātou me tō rātou reo, he tūpuna tarara kē wōku, Ka pēhea au e hakarangatira ia anō, ko taku huri kē ki a rātou, ai, e, ai, ka mea au, ka teka kē atu au. He tarara hoki au, he Pākehā hoki ahau, he tūpuna tarara Pākehā anō, anō hoki wōku, engari kei a rātou wō rātou ake whenua, ko Right. Ingarangi, Oh, kia nē, ora. Tētahi, na, ko Croatia anō, kei reira anō te reo e ora ana, kei reira anō ngā tiriti, ingoa tiriti, reo tarara, reo Pākehā e ora ana, engari ki konei ki Aotearoa, ko konei nahi anō te whenua, ko te reo Māori nei, te wāhi nō konei anō tēnei whenua, nō reira, he aha tātou e hakahē kia hakaū i tērā i konei tēnei kaunihera. Rakau tonu rātou i hakai, engari hei aha māku e hakai rātou ko taku mea nui kia tū tēnei ture. Koia te huri i te hakaaro. Kua tū te ture? E hakaritehi ana ka tū i mua i te hekenga mai i taku tūru. Ah, me pērā. Ngari te ingoa o te rori Kei, kei, ko, ko oti kei te kaunihera te mana. Ai, ai. E, wāu nei hoa noho tahi ana koe. Oh, tika. Wetahi o nga Maori hoki me pono taku korero, ka, kahore e Rakau i ahei i tau ai te heakahi i te mea horekau he ture a kaunihera e mea ana me penei. Koia taku hi, a ka tu i te ture kia kawe e Buena Vista anō mai ki te kirikiri ko hakahuatia tetahi tiriti hou ko Squeak Lane Ka mea au, he aha te tikanga o tēnei ingoa? Hanga squeaky ana ki reira, he kiore, he aha kē atu? Pōrangi pai ana wēnei tāngata te haka ingoa i wēnei wāhi. Squeak, squeak. Wera, waka māne. Oink, oink. Nō reira, ko tāku mā te haka tū i ngā ture hakaū i te reo Māori ki roto i ngā kura katoa o tēnei whenua, he huri i te hakaaro o te tangata ki tō tātou reo Māori, kia noho Māori noa te reo Māori i tōna ake whenua. Koia. Kia ora. Tika. Tautoko marika. Engari ta matou rori i Pipiwai, ko Pipiwai, Pipiwai Road, puehu te rori. Engari, e, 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 ko te ara ko tetahi mea, hanga, hanga, hanga wera ana waku toto i te rongo i ua hoa, e, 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 horekau, mea kino tērā. E, e, mea kino. Kore pai. Mōrikarika pai au ki ua hoa e noho tahi ana koe, i runga i te kaunihera. O Aini i tenei tau, e, ka whai hoa anō a Moko i roto i te kaunihera. Kua tū anō ko koe? Oh, oh, ko koe noki. Must be ko tātou te. Ko tātou tokotoru tapu raki te kaunihera. Ka, ka riri tonu mai koe ki a au. Haka hoki i te whenua ki ngā Māori. Oh, pai tērā, ne? Oh, e kaua e kupu, kaua e subtitle mai i wēnei kōrero, e kōrero, e kore au e pōtiki e ngā Pākehā. Engari me pono taku, e aroha nei ki a koe Moko, tā te mea ko koe tētahi e kawe ana i ngā kaupapa Māori me taku mōhio, Kahore au e whakamā ki te kī, wetahi o ngā Māori kei tō rōpū kaunihera, maumau te pango. Maumau te pango. Maumau te mangu, maumau te toto Māori i roto i a rātou. Nā, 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 ki te rā ka rongo mai ana koutou. Āe. Kore au e whakahua i te wahine, engari mōhio ana tātou wetahi o ērā mea, maumau, taima, He kuare rawa. Kuare, āe. Ka meinga ai he Māori i tētahi rā, engari ko wana mahi he Pākehā kē. Oi. Rorirori ana nē. Ko taku rikarika. Ko te, koira te pai nei. Mena, mena, mena au e mōhio ana, ko wai ngā ingoa o ngā hoa. Me, ka whakahua tika ne. Ka whakahuahua mea o ingoa te tato hōtaka. A kau e sapa. Te mea hara au te tangata teka. Ai. Kia ora. Wēnei, wēnei whakaaro E mahi ana e ngā iwi nei e noho nei, mutu, pake pai te utu mō wā rātou tero ki te noho i runga ngā tūnga. Mutu e utunga ana. Ai. Ai, utunga Koina, ana. tēnei pātai nei e, e pā ana ki te reo Māori, engari ko ngā kaupapa Māori katoa, he nui kē atu i te kaupapa kotahi noa iho. He nui anō ngā pānga, nē, he nui anō ngā hua ka puta i tētahi mea kotahi noa iho. Koina e kitea ana e ahau. Maha, Nā, tēnei, tēnei, tēnei kōrero, kōrero ake nei tātou i te, te, te tātou reo Māori. Uh, te timatatanga o te kōhanga reo, pai tērā. Mm. Nā, nō muri mai, ka, ka tae mai tētahi ture, kakiwhero, mm. mena he hena koe ki te ako i te reo Māori i roto i ngā kura, i roto i ngā kōhanga reo, me whai koe i tētahi pepa. Nā wai i teka, kei, kei te, te ua Pākehā ki te tohutohu i a o tātou, ko wai te mea i te whiwhi i wēnei mea. Mutu, te kaha o te matekai o ētahi o ā tātou whānau, ka haere atu rātou ki te uru atu ki roto i ngā kaupapa. Pākehā ki te whiwhi i ngā pepa nei, tohu nei, kia, kia utungia rātou nā, ki te, ki te ako i te reo. Nā, kite koe, i, te, i tērā, tērā mahinga o rātou, i, i aroha rātou ki te reo, i, aoro, i, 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 i aroha rātou ki te moni, ki te ako i te reo. Mm. Ne? Mm. Tēnā ko te tahi mea anga, kore ke au e tino pai ki ngā āhuatanga. Koina, mēnā i konei a Matua Q, ka kaha tana kōrero, homai kē ki a mātou, homai kē ki ngā kura, te mana hakatohu i te kaiakotanga o tētahi tangata, i te mea kua roa e rima tau pea mātou o Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe e tonotono ana, e whaiwhai ana i ngā kaiako reo Māori. Torutoru nei, he hunga kāore anō kia whai tohu, engari he mātanga ki te ako, he mātanga ki te reo Māori. Mā te ata, mā te ai te homai ki a mātou o taku kura te mana Hakai, mana, hakamana i taua tangata, ae, tika ana, he kaiako rano ia. Yeah. Pai wēnei kōrero ki puta atu ki runga i te, te, te tātou hōtaka. Kei kite e ngā minita nei, he pēhea te whakaaro, e whakaaro ake nei tātou. Ko te noho te tino pūtake e puta nei waku kōrero ki a rātou, whakarongo mai ana. Mena, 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 tērā pērā te whakaaro o rātou, hakamahia. Hakamāmā i tērā taha. Hei aha wēnei tikanga Pākehā me pēnei me pēnei. Hara i te mea uaua tērā. Ko tētahi o ngā mea pai o, te, o tēnei wā nei i kōrero tātou i tērā uki mō te, uh, mō Matariki, ne? Me haha kei tua. Na, ko hau e, i tērā taima rā me tēnei marama katoa. Ahatia huri pēhea, ko paoro atu ahau ki tētahi kaupapa reo, tētahi kaupapa, you know, Lion King reo Māori, mm, ko paoro atu ahau ki tētahi kaupapa Matariki, mm. pūanga, tērā wānanga, tērā we ngā, mm. ngā wenei wānanga katoa ka whakaaro e tino pari mai ana te tai, Ai. e tino Tika. huri mm. mai ana te tai. Ai. Ai, waipuke ana te kāinga i te aroha mm. ki te reo me te aroha ki ngā kaupapa Māori, ka whakaaro, ai, he aha kei tua? Tēnā pea ko tēnei te mea e hei whai mā tātou i āianei. Anei pea te mea. Mm. E tāku ki te, ki te tātou reo Māori, ahakoa ko rerekē, haere, horekau au e mea nei, e hē ana, engari rerekē. Mm. Ne? Mm. Horekau e hē ana, no, rerekē ana ki ngā āhuatanga i ngā rā i mua. Mm. Koia i te mea ko ngā reo he mea ora, mm. Pēnei i te tangata, ka rerekē haere te tangata, ka mm. whanake haere te tangata i tana tupuranga, e pērā ana me ngā reo, ngā reo katoa, me ngā tikanga anō hoki, he mea ka tīni i ōna wā, ka rerekē i ōna wā, ka tupu i ōna wā. Koia, koia. Ko, um, i roto i ahau tētahi hakaaro i, i a koe e kōrero ana nā, ko, ko hanga wareware au kia, kia ake tērā. No, um, ko, a, koia, ko tēnei nā. Ko tētahi mea me kaha whawhai, nē, hei tēnei, hei te whiringa pōti mō te kāwanatanga hei tērā tau, i te wā i tū ko te Pire Reo Māori hou, te wā i tū mai ai ko Te Mātāwai, nē, ko tētahi o ngā tohutohu a te rōpū i hoatu i ngā kōrero ki te kāwanatanga, ko te hakatū i tētahi minita reo Māori. Kāhore anō kia hakakikohia, kia whakatinanahia tērā. Nō reira, ko te reo Māori e noho ana ki te minita kaupapa Māori noa iho. Engari hei ko tāku, ko tae te wā kia whai minita motuhake tō tātou reo Māori. Tahi nō kia hakamanahia te hunga whaikaha, te hunga hauā i tētahi minita ake mō rātou, nē, kia pērā anō. Nā, e noho ana ko te reo rotarota ki roto ki tērā. Ko tae ki te wā e hakatūtū mai ai te kāwanatanga i tētahi māngai minita, ka noho ki te kāhui minita mō tō tātou reo Māori. Mā konā, wēnei momo kaupapa pēnei i te uru rawa i te ako i te reo Māori ki ngā kura tuatahi, mā taua minita anō wēnei momo kaupapa e kōkiri ki roto i te kāwanatanga. Tāmati, ko koe tētahi e noho ana ki roto i tērā kāhui Te Reka Mauroa. Nā, mōhio ana ahau ko tērā, wērā mahi he momo tautoko i wēnei momo whakaaro nei. He whakatupu i te puna mātauranga, i te, te taumata o te reo kei roto ngā mea kaiako, te hunga kaiako, kia whakaako atu ki ngā tamariki. Koia tērā, Āe, ko tētahi āe, o ngā koia, whāinga koia nei. pea ko tētahi o ngā whāinga matua o Te Reka Mauroa, o Tupu Ora, o Te Ahu o Te Reo, kia horapa whānui ta tātou reo, kaua ki roto i wa tātou tamariki nahenahe, i roto ki roto i ngā mātua noki, ka hoki anō ki wāku kōrero nō mua rā e mea ana e ko ngā tamariki haere ana ki te kura ki te kōrero i te reo Māori, tahi ka hoki atu ki te kāinga, ko Pākehā rawa te reo, engari mā roto pea i wēnei momo mahi o te reka mauroa, ka hakatō tō tātou reo ki roto i ngā mātua noki. Tā te mea ko wētahi o rātou, hanga kaumātua, nē? Hanga kaumātua ana, e tahi anō rātou ka tīmata ki te ako anō i ō rātou reo, i tō rātou anō reo. Wētahi ehara i te mea he kaiako engari he kaitautoko i ngā kura, i ngā kōhanga reo, wētahi ko ngā mātua e tautoko ana i ngā kura, wētahi e noho ana ki tāwāhi noki, ki roto o Poihākena, wētahi e noho ana ki roto i Te Wai Pounamu, e rongo ana i te mokemoke ki roto i a rātou kia ako i tō tātou reo, me te mita o te kāinga, ngā tini mita o te kāinga. Nō reira, āe, koia ko te hakatō anō i tō tātou reo ki roto i ngā mātua, ngā tamariki, ka mutu, e, ko mātōtoru tō tātou reo ki roto i ngā kāinga katoa, nē. Pai, pai tērā. Tā te mea koia tērā ko tētahi o ngā mea e te iwi kaha ki te wānanga i te reo Māori, tētahi mea e āhua mataku ana rātou ki te whakaturehia tētahi mea pēnei, horekau he tangata hei whakaako tika i te reo. Kei hē te whakaako tahi ka tupu mai wēnei tamariki me te tētahi reo tapepe Rapanui. Engari me ana koe moko me, me hakapūmau, me motuhake tenei, enei ture i mua i nga whiringa pōti a te tau e tū mai nei, ne? Oh, tika tonu ra. Ki te hakaturehia, ne, ka noho herehere te kāwanatanga o te wā ahakoa ko wai, ki te mea, ū, me whai wāhi atu kia whai kaiako, kia pēnei, kia pēnei, engari ki te noho, nā koinei tēnei pātai nē, oh nā, ko te kāta, ko te hōiho i te toa te hea kē atu, engari hei ko tāku, ahakoa kāore anō pea kia rite te hunga hakaako ki te hakakīkī i ngā tūranga, e tika ana kia hakaturehia, kia noho herehere te kāwanatanga ki te hakautu i ngā pātai a te iwi, ka mea, he ture tēnei, kia hai e kore nei koutou e hakatūtū mai ana, e whai hua ana i roto i tēnei nā. Kei noho hei moemoeā anō iho. Ai, ai. Mm. Koia. Oh, ko, ka pai. Te āhua nei, tautoko katoa, pau te kaha ana tēnei taumata i te hakaaro kia uru rawa te reo Māori ki ngā kura mō ngā momo mm. uh, hakaaro pai anō ko puta i a tātou, ne? Mm. Ka pai. Okay. Pai. He tino pātai kei ahau, kua tae mai i tētahi o ngā whanaunga. Nā, e pēnei ana. Ko tētahi o ngā āhuaranga kua tino hakahōhā i ahau i taku hokinga atu ki te kāinga, ko te hīkoi kotiti kau noa a ngā hōiho me ngā kau i ngā rori. He tino mōrearea. Kua tae te wā e tātou mā kia hakataepa tātou i wō tātou ā, i wō tātou pātiki, āe raini, kahore raini. Ngā mōhena tātou e rikarika ana te, te, te kāwana i a ēnei mō te tētētanga o ā tātou kau, ne? E hiahia ki te hāmene ngā tāngata whai Tika, kau. āe. Nā, engari... Emissions. Engari tēnā, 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 āe, pērā, pērā katoa nā, Mea hōhā tērā ki te tuku i ngā kau ki te haere i te rori me ngā hōiho. Hau mai, e pērā ana i, i te orewai, hīkoi kau noa. Hau mai ana ki te kai waku hua, hua i runga. Ngā pūha me ngā ruruha kei roto i tō māra kai. O mimi ake te, te kātu. O mimi ake wera, wera pūhe te poti. Ngari ko ngā, ngā hua i runga te rākau, ia hau mai ana ngā kau. Ki te, ki te kai ngā pītiti, ngā mea katoa, mo tā, oh, rika, rika, rika pai au ki taku, taku auntie. Nāna, nāna ngā kau. Nāna ngā kau. Koe pea te raru nui, ko ngā whānau e noho pātata ana ki a koe. Ai, ai, horekau rātou e wara ana, tuku atu ki te mea horekau e karāheke roto i wā rātou whānau, tukua ki te rori, kai haere. Ko tō rātou haka utu pea, pena ka mate te kau, ka whāngai atu ki a koe, kia kore koe e, e, e kohete. No, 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 i, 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 i te mea ina, ina, ina paoro koe ki tētahi mm. kararehe, Ai. te utu o te, te, te motoka ki te, te, te tangata mm. nāna mm. te kau. Oh, Engari hei... Ka pai, ka hari. ki te rongo tērā kōrero. Ko te haere koe ki te paoro i te kau. I paoro ahau ki tētahi o wō kau. I, i moe tangi tō kau. Ai, ai, tērā, tērā pō hoki au ki te kāinga, paoro atu au ki te kau. Pakaru taku waka, māu e utu. Māu e utu taku waka. Haere koe ki te, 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 te tirotiro nā wai te kau. E, koe tērā ko te, te, te ture. I mate taua kau, no? No, engari i taka te kau i te taha o te rori, haere tonu au, waiho te kau ki kona. Engari ko Pakaru taku waka, i ti, i, ai. E, take ia, e te... No, no Pipiwai wērā kau. Koina te raru. Mai ki te tiki. Pēnā ko, pēnā, pēnā mā te tangata nāna kē te kau e utu i ngā raruraru, Oh, ehara nā tētahi tangata te kau. Engari pēnei hiahia ana tētahi tangata te hoko i taua kau, nā ngā tāngata katoa. Nā, nāu anō te kau, nāu anō te kau. A koa hore, nā, a koe hori ana te taringa nā te kau. Pēnā kua tae koe ki te raki o Hokianga, kua tae koe ki Mitimiti, e muia ana ngā rori, e muia ana te taha moana, E ngā kau me ngā hōiho. Horekau he taiepa kua tūtū mai ki ngā whenua, hīkoi noiho ana, nā te katoa. Ki te hau ngā poaka e kaukau ana i mitimiti hoki, nē? Ai, i viral haere tētahi o aku rīpene i taku kapo i tētahi poaka, oma haere kau noa. Oh, ai, kite au tērā. Ai, me. Aua, ko tētahi, ko te utu mō te haka taiepa whenua e nui rawa atu. Ai. Yeah. Ai, nui. Mā, mā wai rā noki aua nama e utu, tā te mea he tini o ngā whanaunga, nō rātou taua whenua nē, ehara i te mea ko te tangata kotahi. E, tahi ka whakatū a, a Moko i taua taiapa e hia kē miriona tāra te utu, Tahi ka mea atu te, te katoa o te whānau, oh, ka pai, ka hoki atu tātou ki te kāinga haka tū whare, ka meinga atu waku kai, waku Haka hoiho. tupu, kararehe. Haka tupu i ngā, ngā tarutaru ā-rangi. Ai, se mara. Nō, e, he tini ngā raru o te kāinga nei, e, mō taua tā. Tētahi o ngā mea, e, te kore o ngā pēke, e tuku mai moni mō ngā, mō ngā whenua Māori. Ai. Nē, kore. Nā, koe tērā ko te take o ngā moni ngā kau i te taha o te rori. Ko, ki te hiahia tātou kia tīni wēnei āhuaranga, me tari wētahi o ngā minita ki te kāinga, kia paorongia ngā waka e tētahi kau, kātahi rātou ka ohorere mai, ka hakaaro, he aha tēnei raru, he aha te hua mō tēnei raru. Yeah, ore kau rātou ko te ware te mea nā te kawana wea rātou motoka. Tika ana. Yeah. E, take nui tēnei ka. Ai. Take nui. Ki ngā wāhi katoa. Horekau he pūtea mō te utu rēti, mō te hakatū whare. Nō reira, ka pēhia e hakatū taiepa ki tō E, whenua ahatia ki hoki te ngā kāinga. taiepa, ka puta tonu ngā kau. Ka puta tonu Nui ngā ngā kau. tata ia rā, i ahau e taraiwa ana, Wanganui, ka koe me, me Hokianga, taku kāinga. He kau kei te rori. Ai. Tika. Motutoa, Pākanae, He kau. Omanaia, He kau Pākehā, he kau Māori. Te mea anō pēnei, ngā kau i te kāinga, hāunga atu rā ko te kau i pārongia e taku karani māmā i te rā tupō, he kau Māori e mōhio ana ki te āhua o te hīkoi i te rori, e mōhio e kore e tino ohorere mēnā ka you know, hipa kē atu ngā waka. Well, must be ko wene mea he kau ngā puhi tā te mea he tuohu kore. Kore neke. Kore rawa e neke. Ka kite i te motoka e kore neke. Nā, kore neke. Kore mataku. Nā, ngā kau Pākehā ka tino ohorere ki ngā waka nei. Ka hanga rorirori haere. Te mea kite ana. Ko kore e mōhio. Ko mataku ki ngā Māori nei. Ko waia kē ki ngā taiepa. Kau Māori kore e ware. Ia, nā, moe ana i runga i te rori. Tā te mea ko ngā kau Māori, E mōhio ana, ko tāhae katoa ngā whenua, nō reira ka noho tonu ki reira kia kore e tāhae. E take kino tērā, e pā ana ki a te kāinga. Tua atu i ēnā kōrero, ko tētahi o ngā raru nui, nē, pēnā ka paoro atu, e waimarie taku whaea, tā te mea ko, pēnā ko tino aitua tana paorotanga atu ki taua kau, ko kore pea e noho mai ki roto i tēnei wānanga, nē, nē? Nō reira, he mea nui tēnā ki a tātou katoa. Waenganui i te pō. Āe. Oh, I te hoki atu koe i te hoki au ki hōtēra te o- ha- aha. No. Hakatarana. Ho, hoki au i mai Kaikohe nei, tō kāinga. Ai. Ā, i hoki ahau, ā, i runga tū, ha, haurua mai te ono karaka i te pō. Mutu e mā, O, mā, uana? mena e mā te kau. Kai No. tō pau. Ko tona hē i te taraiwa hautu haurangi ia. No, me tūpato rawa. Ai. e. Yeah. He, he nui ngā kau i runga i ngā huarahi. Ka mutu, ua ana, pouri ana, tata kore ana au kite i te rori, te huarahi. Nē, ka paoro ki te, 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 te kau. Ai. Tērā Pēnā ko katoa. tētahi o ngā uncles, eh, kua tikina kē te pū, nē? Ko... Ai, pēnei whai Ko pū ahau, whakakī ko freezer. pūhia ahau tērā kau. Yeah, ko pe, ko paoro ke au ki Hekaraini waku paronga ki te ngā kau o te kāinga. Me? Riwha katoa te motoka. O mutu- Riwha katoa? Yeah, riwha katoa. Ko whai Horekau te- inihua? Yeah, ne inihua. Ngari mate, eh, horekau te kau i mate, ngari whara, kino te whara o taku motoka. Oho, Ai. yeah. Aroa ki tō right off motoka. taku motoka, horekau e, yeah, pake pai te utu ki te aka tika tika. Oh, e. Yeah. Ai. Ngā kau o te koraka Pākehā mea ta, haere au ki te, haere, ta, taku paoranga ki tana kau i runga te rori, mm. mutu e moe ana te kau i runga te rori. Oh. Eh, haere au ki te, te, taku paoranga ki te kau, haere au ki te pāmu Pākehā. Ai. Uh, mea tau, nā, nā, E, mutu e kangakanga nau ki te koraka nei. Na, e, taku motoka, na, na, paro ki tō kau, kei runga te rori e takoto ana i a ēnei, e whara ake. Engari e, ora kau e ware ana ki tō kau, e ware ana au ki te, o ai ko te utu i ngā nama o taku motoka. Kia ko tāna. Mm, ora, nāna i, e tana mea, oi, haere i te koraka na ki te tiki tana, tirotiro i tana kau, Ka pūhia te koraka nei, ko whara, kino te whara. Ka whai mīti koe? No. Engari ka haka tika i to waka? Oi, Oh, ka pai. Nā te, nā te inihua. Ka pai. Nā te inihua. Yeah, I, i, utu mā runga i te ngākau pai? No. No? Oh. Oh, nā tana kaute he? Uh, wala i, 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 i horekau te, te, te matenga o tana kau, well, he moni wera horekau i hou ki roto i tana pēke. Oh, nāna te he. Mm. Nāna Yeah. te he. Ngari, e me, e, e mea kino te rā, no, te, te taraiwa i runga te rori, me ngā kau kei runga te rori. Nā koutou, e, me nā horekau e tae apa wa koutou, wa, wa koutou pāmu, hakatae apa. Kore e te wahine nei e papaoro ki wa koutou kau. Ai, tika, Me tēnei tika nā tō ki kōrero. taku, tērā atu aku Ka pai, taha. pai, pai ana ta waku e pā, kau pākehā ki. Ko paoro kau raini, aha kei atu raini koe? Kao, engari kua kaha taku karo. Karo. Ai, i ia raorao. Hakatangitangi i tō Whirinaki waka hoki. kia nukunuku haere wēnei kau Māori e kore e neke. Oh, te nuinga o te tāmai ko te pō. Nā reira, kāore tino kite ana tae noa ki te wā kaua tata. Mōrearea rawa taua āhuatanga. Pēsi ngā kau mangu nei. Ai. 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 Ngā kau, kau Māori nei. Nika nika. Nika nika. Kau nika nika. Kore koe kite i ngā kau te kaha o te mangu. Ko Paoro Kauraini koe? Tata, tata. Āe, me taku mataku nui tā te mea kei roto waku tamariki i te motukā me taku hoa rangatira, o, ko riri katoa au, engari moe ana au, ko ngā whanaunga o te kāinga, nō rātou anō aua kau, engari, e, pena ka paoro atu au ki aua kau, ka mea atu, oh, nā wai wēnei kau, e kore rawa tētahi e haka atu mai ki au. A koe e rapa ana te hu, hori i runga te taringa, mea rātou, nā, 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 hore kau nā. Yeah, yeah. Nā, nā, ko ngā kau i mitimiti, kāore anō kia whai ngā hori. Kore, hīkoi noa. Kore whai tēke. Wētahi hore kau. Koinā pēnā. Taria tō traka, tīkina wētahi māu. Pūhea. Hae mai koe, tīkina e kau. You, you know, you know, he, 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 he rongoa, nā, kei, kei ngā koroke nei. Kei te kaunihera te rongo mō wera. Mēnā kite ana koutou ngā kau kei runga i te rori, ā, ringi atu ki ngā iwi nei, tīkina atu e Taraka ki te whiu i ngā kau nei. Āe, Yeah. tika. He nā moko, he anō tō nama waea ki ngā iwi? Kore 802, kore rua Tai, tai, iwa, tai. iwa rua kore, koia te nama 24 whitu. A te kaunihera. Ka, ka pai. Waea atu, waea takahoa atu i wera. Tuari kaimahi o te kaunihera kia tika anō ai wēnei āhuaranga nei. Aue, ha, oh. Well, pai anō. Nā, ko taku hakautu ki tēnei kōrero nei, mō te haka taiepa whenua, mm. e noho tonu ana ki te kāwanatanga, me wana ture. Homai, homai anō mai te pūtea ki te Māori me te whenua Māori, kia ka taepa i ngā whenua, kia, ki te kaunihera kia tūtū mai i ngā tohu hakatūpato i te tangata, me wērā āhuaranga katoa, nē? Um, nō reira, ū, e Matua Kerewene, fū, nui ngā, me mātakitaki ia i a Nawai i te ke, nui ngā kōrero pai māna. Mako, mako e ringi atu kei a mātakitaki te hōtaka. Ka pai. O, kua reka anō ngā kōrero o Nawai i teka i tēnei wiki e mihi nui ana ki wōku hoa kōrero, kua whai wāhi mai ai ki te tēpu o Nawai i teka, e mihi nui ana ki a koutou katoa i pā mai, ā taringa, ā kanohi ki te titiro, ki te hakarongo ki ngā kōrero reka, ā, mauri tū, mauri ora. Kia ora mai.